rozumiesz mnie? Rozumiesz mnie? Czy mnie widzicie? Czy mnie słyszycie? Czy rozumiecie? Nie rozumiem, bo czy mnie widzicie? Czy mnie słyszycie? Czy rozumiecie? Nie rozumiem, bo ja chcę. Ja chcę. Ja chcę. Ja chcę. My chcemy, byście nas słuchali. My chcemy, byście nam wierzyli. My chcemy zawsze widzieć was. My chcemy zawsze z wami być.